Baria ni betithitie na mbere mutaratara yo kuthurania saini cia rendekithia ria kubunjia kaunti ya Meru ntere cia Kirang'ondu Igembe Central baugite mwanka thaa ii antu 1500 ibekirite kirore, bakiaria baugite buikonania Meru ni noine nkuchanio cia utengeria iria ikwithira nindi cia kujira wa kaunti-ini. Amwe na buu baugite kinya kithira saini ni kuthuranua kiria gikwendeka kaitene ka ni thiri na ngwataniro kenda Mumiru akunika. Nicholas Chabari nacio. Gucokeria antu ba Kirang'ondu nkatho inyingi sana, nontu bosaina signature ina ntuku ijiri, saini 1500 na bakarikia. Inu ni saini iria ciuthuranitue kuuma kiri akari iba gwandi ya Kirang'ondu ntere ino cia Igembe Central, bakionanagiria ati uma baria akari banogetwe ni ndwaa na sarakasi iria bethiritwe bagikujira gatigati ga atongeria ba kaunti ya Meru, na aria indi bakuuga ikaba utongeria buu bwakunjakunjwa na utongeria abungi bukathurwa nikenda buthi na mbere na kurutira kaunti ya Meru ngugi. Thaa ii, antu betu na bakwita na rui, barabara cionthe ni impassable, ti barabara ya witika ndene ya Kirang'ondu, ndene ya Meru ti barabara ya witika. Thaa ii ana ibakwerwe cierio, ana bai babwirite kwita form 1 next year, uti bursaries. Thina ibwiri kuo thaa ii cia kinya mirimo ii ya rui, uti mutongeria umwe mwananchi akomba kwa access, aomba kwa address thina iu. Right away, bonthe thaa ii kinya MCAs ka bena makosa, kwithirwa ibakwoya musara, lakini uti ngugi bakurita. Na nibuo untu atwi turi ikundi na turi atongoria baria bakwona mantu jatiwita bwea Meru. Tuuga kinya kethira no tukua thiri ni chue, kana ibagwatanire, na tutuge still nya batuka twoe hatua, nontu kinya i process. Guti kinya kaunti yetu yabunjwa, kinya iita ria regime ethirire ria Uhuru Kenyatta, na kinya thaa ii iti ndicubika. It's a process and it will cost Kenyans money, it will cost taxpayers money, na batu tukaria stand still for a long. Kwou indi, kinya president akwendia auga atiri, Kawira uo ukuya ukiuga county ni ndicubwe, ni ndicubwe, ti we uue ndicubwe, na ti we umenya kuua. Iri ngugi cionthe iraitawa na ni mbeca cia thirikari ubui utwinjira cio barabara, icio ubui nacio mbeu, iutumira gucindithia signature. It cannot work. Kinya twethwa tusaini maratasi, iromba riakwa uri ndi Richard, ntikuromba tubunja kaunti ii, iromba riakwa ibugwatanire. Lakini kwatuka butiumba kugwatanira, rekana baria bakuanga IEBC itikuanga nini. Petition ini tu petition kinya ki president. Na president akamenya thina iri kwa Meru. Na president ena powers cia kubwithia interim committee ya kwailia signature ii na kwa Meru, mwerekero wa Meru within 90 days ikethwa ikimenyekana. Kwi iromba rietu, tutina interest na Meru ibunjwa, batu mwananchi nanoete ni kilele kia mwaka. No amwe nogu bakiuga tika bakwenda mono thirikari ya kaunti ya Meru yinyangika, kana akinya gutwikikana kwi muntu akwingatwa, indi kiria bakwenda ni ngugi irutwe, ibakuromba thiri na ngwataniro ni cherue gatigati ga atongeria baba, na bathi na mbere na kuruta ngugi iria ibatirie. Reka kubuagia Meru, ritira antu ngui, andika barua yandiki, uandike deputy governor, umwire nukwenda bukara nthi bwarie. Ikana ntumiri, andikira ma MCA, uandike to the assembly, uandiretire the speaker, wibera na copy nio utume senate, wonanie ati nukwenda bwarania, bugwatanira, nikenda bumba ucongethia Meru kuraya, na Meru yumba wita mbere. Na ndakwaa metho, na bangi bakwaa metho, na tukulweletie uwita, ndumitire uwita, Madam Ngavana, wo weakness ya were senate, kwi weakness uturaa nio, ukwenda Murungu utethie thiria, unyoroki senate, na ukiona nacio uri muntu umwe muno, reka uchenjia mantu jara, ita na mwitire jura, andika barua, ita antu bara bukare nthi bwarie, nikenda Meru iritirwa ngui. Reka na ucamba ubo uracindire seneti, reka na ucamba ucinde Kiraitu, ucinde Linturi kura, utura na mantu jau ni umiru iria akuritirwa ngui. Nontu kuma uri kuya, uti ngui ukuritira antu, ti mbeu urayana, ti miti urayane andwa, ntikumenya Madam Ngavana, antu aba bakuthiurunkirite, ni na bakwendetie. Untu buria nkiumba kuromba buru kinya bwo konyenyekevu kiri ngavana. Yes, twi civil society tusaina signatures. Ndaromba we MCAs kanya, ubete kiumia kimwe bukara nthi abo bwaranirie. Ubete obisine eku mbere wendie signature i Nairobi. Endu bakari akwija buthikanirie kana bwaraniria, ntikwona wina bungi bwa kwethia. Oleliani, Bindi ira antu bene ya kwenda usaini maratasi ya bumenye ibukuthukia kana batikugwirua ibabui, nikenda bucokerera o au, bukendelea gwita mbere na ndwa, burete ngwataniro, buritire Amiru ngui, na Miru na akari ba Miru bakaigua bwea. Miru kwina thina, tutiumba gutura thinene mbeca ikiya cia kubwithia barabara, mbeca cia utethia mwananchi, iria kuu county itikwona muntu ukwambira, na itikwona policy. Kinya ma MCA nayo yakareta bura barauga ai Metropolitan no enenkerwe president no amifomu. Yes, kinya yo no efomwe. Lakini o kinya yo ni process, ni ngui nene, na ni ngui kwenda mataria manene. Kwou bonthe kaba kwaraniria nikenda twona Miru ndirewita, lakini mantu jonthe bakwenda utwonie ni vituko, ni senema, ni kwethia Miru ya mantu yati o na twachi maendeleo. Kuma Kirang'ondu Igembe Central, Betan Class, Chabari.